Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík August 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut Irrawaddy cenelor hóborot mazé Mog bagiye interview dil, Mog bagir dhoóñr zibá asé Thuamara Naing, Thuamara Naing, íte uggúa interview dil, adá gonthá 45 minit engoríyoré tin hoddá. Interview ínot mazé hoiyé dé, ítarar dilot mazé hondilla hoñsara yían saitá. Interview hínot mazé hoódde toóu, ín hodún Citangor manúic, Bangladecór manúic, honnín, Arkanor zobinot gúredde manúic ín. Taráre tará Ruáingga en hoór, ar zonor zobinor uore manúic ín óur óigiyoi. Ín ítar Twitterot lekkíl. Twitteror habos ín neelai, íba fore abar remove gorí felaiyé Twitteror gín. Toh, Irrawaddyr hóboror mazé hoiyé de ín asé. Ruáingga ókkol Arkanor noó de yían híte eçe sobut diyé. Ar ítara Ruáinggare kobul goríbo de Ruáingga buli hoóiyoré noó, ar zaga yíanor bacinda buli hoóiyoré héeno noó. Mani, ekule hodún ekulor manúic roiyé, rifuzi, ekulo rifuzi, ekulo rifuzi, ekulo hoddin accíl de aiccé, abbar ekule zaibogói, ítara loi zaibo, ódode, Mondur uttore gira bera diyoré raibó, en hoóiyoré de asé, hítara yían kemenca goríyoré raikké Mog bagi ókkole. Toh, Bangalor sorkar zibá asé, ar Amerikar de asé, atoinna ókkol ziín asé, Rohingya koumoré ziíne dalal dóijje, Rohingya koum dalal ziín asé, tuáñraré aiyóre bút gorér gái, fút gorér gái. Manúic íinoré Mog bagir fóñti ítara age sáñt dito hoilé ehón ítara oinno ekkán hoór deri. Mousumor uore uitará Amerikar NGO ókkol firi gile goi, itaráo firi dei dei, itará to gour. Toh Mog loiyóre uggúa óito hoódde óile, añára keéngorí Mog loi uggúa óiyum, Moge ki ki hoó soóiyan hoói, ó Rohingya thaimot bocók bogrí ókkol asó de hítara. E ciccán Mogor, Bangalor sorkaroré diyó video gán tuaiyóre. Irrawaddyr hóborottí. Tuáñrallá 10 gunná hóñc ói zaiboi, iín ite hoóilde. Hone Mog bagir lidare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.